Shalom, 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 matwa Mungu, Rabi watu, Yesu Kristo de Nazareti, Mungu mlibovu, Mungu mtukufu, Mungu mwenye daraja, Mungu mwenye ushinzi, usalama, waide mwenye salama, waide mwenye mahaba, wahirwa kamwe mahaba, wahirwa kamwe salama, wahirwa kamwe tuhara, yode mazina ya, mana mazina ya matukufu, waide mwenye utukufu. Hazizo, leweni, usija matatu fanya louange je continue hazi zatu leo harmana i Matthieu jana riande se Matthieu 5 be mwezi Mungu mjabari asamba ni malize volerene kasfanya video langina weda tonvinga de toute façon waskarfanya tongo tube paka mwezi Mungu darambia mba fanya kadha mana vuka wa mirongo matufanya video fulani na mwezi Mungu anambamba fanya deni wamefanya dezo Mungu ata hao maana Mungu de chef watu Mungu de patron amorongo patron amorongo lazima ulale boti pa haza jana sakamwe hazatu risifanya dua ri mwambie Mungu akiliembeli maana wede mwenyewe daraja wede mwenyewe wede mkilizimbeli wede mbole wede president wede mfalume lazima ni mfalume rabusa kijembeli wale raio watu hazo wale nyuma ho wafanyiziazi ma ministry na masantineli na waside masantineli ya Jesus Christ hazizo sijwanda fanya dua ariand seziazi hadzina la Rabi watu batu mtukufu batu aliunguju na jina la de Jesus Christ de Nazareth lolo jina jarevalo lera kaja jifanya mwili lera jarma injili sijwanda kama hizi hazi rimkizembeli mfalume rimkizembeli mlibovu rimkizembeli mtukufu rimkizembeli patron president rimkizembeli Mungu wala tu Mungu suumia ode fundu watu batulio winguju ode fundu watu malatu rikiliembeli malatu Mungu ursomedze ya marongozi yao ursomedze isalama yao ursomedze maslaha yao ursomedze maaba yao usaidie urivinge rifane na wawe mana urambiamba rivenzane ruvenze ha zinafsi zatu pia ruvenze ha zro zatu ruvenze ha nguvu zatu pia rivenzane wasina wasimana yo de commande mabole malatu Mungu sumia usaidie rivenzane mana wasi wanadamu wasi masumarufu saidie ribenzane malatu Mungu patsie nuru yao ursomedze ribenzane urikiliembeli urivingi ursaidie urikonseye haubolo no tukufu wao dans le précieux nom de Jésus Christ de Nazareth amen malatu Mungu sumia ubariki ziatima imifudzana wafilwa na watu wame swami wa wakodzao wa vonese watafifi malatu Mungu wa luhar mana ushi wa luhar mana albange wa swami watafifi watu matambuzo malatu Mungu tambuini raikiale uhar mana journali ambapo wana hirimu wa remosi nzarora kasizijwa waitambiha wahibama malatu Mwezi Mungu sumia urvenulie zadzama vani mana odo urambiamba zo zadzama zo zonao zo zadzama zo tizatu malatu Mwezi Mungu venua tongoini nikaona mwanadamu dafanya tongoini amba hautabisha umatu wao malatu Mwezi Mungu mbenue umtafifie mana urambiamba utorvenulia zikwelu utorvenulia kakula tungiadzama utorvenulia yo malatu Mwezi Mungu sumia urvenulie yanketini yendrao mba harmana tsa wanahiri mwa Palestini amba wasirema sinzanoeni wahingamedziwa na watu wa problem na watu wa mawade malatu Mwezi Mungu sumia hadaraja zao ukiliembeli wana watu wakonseye wasaidie watu harmastambu zini malatu Mwezi Mungu watu harmatunguza ulevi na mabangi malatu Mungu waba usena na mtunu awarema sinzano zini malatu Mungu umbenwe malatu Mwezi Mungu umtiro yae wibuzuze kakula chongwa inia mbatafanywa na hirimu na malatu Mwezi Mungu sumbe kibala umtiara mahaba malatu Mungu mana kuomba mwanadamu apeu kuomba mwanadamu shinyama urumbu atonimaji urumbu rifane na wawe hazo malatu Mwezi Mungu renge kontroli ya tambu zini malatu Mwezi Mungu urenge kontroli
ya zikondo spiritually urwanilie zimana waskar simona shetano domuna urenge control ya zikondo fiziki urtafi mala Mungu na memba zinitsuka zishi hautafi mala Mwenyezi Mungu rusomia daraja zao bolo na tukufu wao urikilie mbele ramufanya hazao wodo tukuzie kamkwa venzi urenge maulimia tu urenge yanyatu ujitukuze mala Mwenyezi Mungu mana wawe de mtukufu hal zina bole lao Jésus Christ de Nazareti. Amen, amen, amen. Urenge na kontroli mala Mwenyezi Mungu ya education harima monde entier usomeze wana watu wakilie mbele wasomeze mala Mungu master na adhabu na heshima na wao walio harima Facebook walidao mala Mwenyezi Mungu wasomi maana wao kasindidza de wami mwanyuliza harima rezo sociaux nisijombari message kamwishi mana mkini vale madam narime Mungu rike harima wantu wasomao rielewe rijue maana tikatumwambia nisukumbana mtu anahatsona wami harima na Facebook amunambia kauli moja wamijwa kama ambaye hel fulani beto mwambia hazizo wanyumuliza kama silidale wami wame Mwenyezi Mungu anuumbu asonimaji anuumbu hamfano wahe aisana ndia nfane na wae nami sifana na wae maana tina mabaroni yangu donc mwamuliza bao kama silidale wami msumuliza de Mungu maana zirongoa nami Mungu atunfanyia grace sukunje misomeni pare muelewemba mamunili ona bamsiliza do amerma page Facebook yangu bao maana wasirari mwana liberté rarma liberté Jesus Christ atsoma damu yao Calvaire Golgotha arbulia harmana tisidzo awana na shetani wamtsumira shetani siria mtu tujua mliidze tujua nisumstehini nisimbenzani betsoria wa mujwe harmana rezo sociaux ni honore Mungu wangu na mdunga na maamini hai roho yangu hai nafsi yangu haumu wangu story ya mwanadamu na moja ya rezo sociaux siria tamtu mnajina korea zona mbilwa ma Facebook tatuja tena wonumrio de mbani de Jesus Christ na remember sijidime rifanye tongo rimtoharishe rimtukuze iyo de mana timjibuni vraiment hazo je ne sais dua je ne sais hazatrabu si je msifu Mungu na mdunga sema foi ile foi yangu wamtsa rema mtungwi akubalamba Jesus Christ de Mungu maana mtu aikubali waide Mungu mtu aiharaya waide Mungu donc mtsarema mtungwi ajandunge sirongoa Jesus Christ de Mungu hawami yangu bonasoma urongozi wa hei paroli bonasoma bonakotani jue nasoma itaureta na injili siwonomba Mwenyezi Mungu de Jesus Christ wala kabasi mtashindu ntoa wabani wala kabasi mtashindu ngomba zontambo maana izo de zikweli na kweli kabasi mtashindu zibuzi zao kweli za Mungu hazizo jonsa zatu jomsifu kama we Mungu jomsifu Jesus Christ. Je fais aussi dua malatu Mungu rabi watu Jesus Christ Nazareth maza fanya dua so kizambel tujuru sitsomo damu yao harmana ya moyatu risfanye dua ritsomo damu yao tena harmana amiliatu so kizambel de wawe msiji eliminate sisivani paroli soma vande paroli ya Mungu sifa za Mungu de je soma vani je nfanye hazia hanbayo harmana misomo hakosomeza harmana Matthieu 5 je continue mais avant au soma Matthieu 5 si je me sifra aussi Mungu maana ile mwende la benzao wewe benza sifilwe Jésus wewe benza sifa de dervele na Mungu Jean de Sazin soma psomu 104 a maabana master merci Seigneur Jésus nikilembele unisaidie je crois mbanzo soma pia kakula banomba mana ya nyingi de Mwenyezi Mungu namkizambele sinamini funa we bangu merci Seigneur
Louange au Dieu de la création. Sifa za Mungu mwenyewe hurumba. Tulichosoma bana. Beni ini louange. Ini somo ini mauri mtu avimbao. Dewa mitsimba nisisoma de sifa zini. Bénis l'Éternel mon âme. L'Éternel ici c'est Jésus-Christ. Umu wangu msifu Mungu. Éternel mon Dieu, msifu Mungu, tukuze Mungu. Umfarishe Mungu, eleve Mungu. Éternel mon Dieu, tu es infiniment grand. Rabbi watu Jésus-Christ, Mungu watu, mana éternel vient de Jésus-Christ. Wawe mbole kainampaka. Tu es revêtu de splendeur et de magnificence. Wawe mtua mahaba na uzuri na wema. Falume. L'Éternel s'enveloppe de lumière comme des manteaux. Rabbi Jésus-Christ, mana l'Éternel vient de Jésus-Christ. L'Éternel, Rabbi Jésus-Christ, a enveloppé, yani nuru yahe. Impindisa, invidza, mauri atiamanto. Mauri manto. Il étend le ciel comme une tente. A étendre wingu, mauri tente. Vraiment. Il construit sa demeure au-dessus de l'eau. A construire demeure makaziae au-dessus de l'eau. Il fait des nuages son char. Asifa ya maingu yode shariae. Il s'avance shari. Onu shari des mtu shari zo voka mauri punda zile zoka punda mbeli voka shtunu binga mtu. Basi dia maingu. Afanya maingu de sharia. Il s'avance sur les ailes du vent. Waye avance harmana mabawa ya impevo. Il fait des vents ses messagers. Afanya ya impevo de ma messager. Waruma wahi. Warumi zima missionnaire wahi. Des éclairs ses serviteurs. Yama éclairs. Yama guguma. De ma serviteur wahi. Il établit la terre sur ses fondements. A établi ses ishvandrianti arma fondements yahi. Elle ne sera jamais ébranlée. Parce que tu es ébranlé. Tu l'avais couverte de l'océan comme d'un vêtement. Oui, mana mezungu ai vihidza mori de océan. Le recouvrer les montagnes. Magie ya recouvrer milima. Et la fut à ta menace. Ya maji ya otawa nikau yambia majamu wamuyambia bazia maude bahari ya roso lera ya firiauna vile autade uyambia mba nta maji ya kati ya fungia lera ya harmana injili lera ya pevo ya karmana bateo yani jazz la korora arongomba pevo ale stop. Stop. Imagine que makini yaka makini atulia. Vraiment Dieu merveilleux. Elle s'est sauvée au son de ton tonnerre. Magia tawa mauri ile yakia itoneri ali ile yakia mdudumi guguma. Les éclairs van skatrongwa maguguma. Les éclairs inyo mchina washmaure. Les éclairs ses serviteurs. C'est-à-dire ma penou. Voilà, merci Seigneur. Merci Dieu de gloire. Penou. Afanya zi penou, pardon, excusez-moi papa. Excusez-moi papa.
na munswami bevale kati konfonde zipenu na maguguma bemwezi Mungu mjabare akotamba rahatala avale nirege kamwe niji mana mwezi Mungu benza mtu arekonese foti zake ansaidia harakara karahatalawa anambia baregia bebweni usomo mélanger éclairi na itoneri arangwa vanamba il fait devant ses messagers c'est également verset 4 des éclairs ses serviteurs zimpenu ma serviteur. Il a établi la terre sur ses fondements, établi ses fondements. Elle ne sera jamais ébranlée. Kavasi sukuito, yani shivandentini. Kavasi sukuito, ito buza ni kama sile mwezi mkusilati buza. Nika badnika waida sahau. Tu l'avais couvert de l'océan comme un vêtement. Tu l'avais couverte de l'océan comme d'un vêtement. L'eau recouvrait les montagnes. Elle a fui à ta menace. Alléluia. Elle s'est sauvée au son de ton tonnerre. A tawa le rakia maguguma. Isoya maguguma yao. Des montagnes se sont élevées, des vallées se sont abaissées à la place que tu leur avais fixée. C'est-à-dire mwezi maguguma ya mumkia Mungu. Imilima ya mumkia Mungu. Ya mawe ya mumkia Mungu magambe. Ya udidima yo déplacer. Hey, vraiment. Tu as posé une limite que l'eau ne doit pas franchir. Wono art separe bahari na shivandiansi atia limite. Azim shivandi bahari. Majalo bahari na wajiri kamba sile daraja za Mungu na ulibovu wa Mungu. Karatso ka dunia. Yato luhiza. De atia limite. Amba majina mziva. Msija mpare vani. Sama deplace. Vraiment mwezi Mungu mjabari. Afin qu'elle ne revienne plus couvrir la terre. Il est magique. À la limite, il est bahari, si j'ai fini kia, il conduit les sources vers des torrents. Voyez, conduisez les sources armas torrents qui parcourent les montagnes. Il n'a pas de miro. Tous les animaux sauvages, ils boivent. Il y a zinyama, zilio malavuni paroni mzima mtoro zonwa zo para magizino. Les ânes y étachent leur soif. Nazi farasi zo noaja ya majiani. Les oiseaux du ciel nichent sur leur rive. Ya zinyunyi zo fanya maharayao harma nazirivu. Et chantent dans leur feuillage. Zo uhimba harmana yamani amiri. Ujua kila shtu mwezi Mungu yumba yum adore yum sifu. Alfajiri wasiri katsirongo avani wasikia nyinyi kila mtu alubavu na malavua alubavu namro muro kubani kutokia alfajiri mtu ndatonde mtu kesofi magafu sofi zinyunyi mtu ngwari bale nyunyi debo kujoshao. Oui, de vos kujoshao zinyunyi zilala tazamema de kujoshao zom adore Mungu zo reconnaisse zim adore Mungu zumluwe Mungu. Donc zinyunyi zomluwe Mungu wasikia aliraziliya alfajiri bale simluwe Mungu. Du haut de sa demeure, Dieu arrose les montagnes. Ujuho harmana makazi yahe mwezi Mungu wae arrose yani ashikiza. La terre est rassasiée du fruit de ton travail. C'est-à-dire bana mwezi Mungu arongomba du haut de sa demeure Dieu arrose les montagnes. Yani taharimu uju wali na wae ushikiza ntamili mane yo paramaji. La terre est rassasiée du fruit de ton travail. Ijaya fruit de son travail, c'est-à-dire ijaya mavuna ya hazai. C'est-à-dire wasi fruit ya Mungu
arumbu kila shtu mwa yumba yufuria ye hazia. Il fait pousser l'herbe pour le bétail. Waye ya malavu yao mea, waye fanya mamea, waye Mungu. Il est pare zinyombe, zimbuzi, kila shtu itana malavu ipare ile. Et des plantes pour les besoins de l'homme. Waye fanya na plante ya sadri, vamana malavu amba siala, ti malavu amba silamba mbuzi, mfano banyongo, saladi, piazi le mwezi Mungu hale wo, banyongo mtuka kutabu. Hale mtuka kutabu banyongo, la kumea tu wailima, ukona tu mwezi Mungu la jatu la miyo lo mwenyewe. Banyongo, putu, nyewe, so rakozijwa, mana rakozilabe, kipolitiki, zopia. Vamalavu mengi amba wayo liwa waskariaji. D'ailleurs, afanya zi planti mba pare rile ya kimalala yatu. Munu mwezi kuna uchabarwa. Kila shtu mwezi yumba inamana. Afin que la terre produise de la nourriture. Il est parish bandrianti produisait zahula. Le vin qui réjouit le cœur de l'homme. Mais qui a 20 vins. Wasrongwamba na ushi. Mono 20 vins. Est-ce que 20 ou chuto jojo réjouissait cœur? Autonga mzamtu. Mwezi ngomurungu wa 20 harma paroli. Yule damu ya. Yule manam tukubali le rawantu ngomba. Jésus son premier miracle, il a fait du vin. C'était pas du vin wasfikirio. Le damu ya. L'antu wainwa. D'ailleurs le wainwa bale kawali watse. Kawata tse na vimba tsa waini. Et fait plus le vin qui réjouit le cœur de l'homme. Vin, il régissait où il cueillait mon adam. Et fait plus que l'huile resplendir son visage. Yo fanyam, yo tellement ni kamtu na furaha ata uso wa mtu ubobina mori mtu apahamata. Et le pain qui fortifie le cœur de l'homme. Mon vin roulé de damuyahe, le pain de paroliahe, le rongozuahe. Le pain de vie que Dieu parle ici, c'est pas nyam nyam nyam, de paroliahe. Alléluia. Vraiment. Le pain qui fortifie le cœur de l'homme. Na rongozuahe ou fortifieo ou darshao zroza wanadam. Ils sont bien nourris, les arbres de l'Éternel. Ataimiri, ils sont bien nourris, les arbres de l'Éternel. Yani imiri ya Mungu aitabu. Yo nourri. Yo ulisawantu feti. Les cèdres du Liban qu'il a plantés. Vamiro rongola cèdre. À tabo. C'est là que les oiseaux font leur nid. Yo de bahano zinyunyi zifanyao mara yao. La cigogne a sa demeure dans les cyprès. Sigoni ina makazia yo harmane cyprès. Les hautes montagnes sont pour les bouquetins. Il y a milima mibole yo hatusani wazungu orenga maflora wa terma na buki aparo ni nzuri wasi milima ini de itia uzuri harmana ishbandiansi. Les rochers sont le refuge de Damas, de Daman, Mas. Il y a Magambe, il est réfugié à Damas. Il a fait la lune pour marquer le temps. Afanya la lune. Lune, mwezi, apparaît à ajouter wakatmana mwezi na lijua, mwezi wa mbuha. Mtujamba wani mwezi ubuha leo sikihandra, sikiavili. Para apparaît à marquer le temps. Ajouter wakati.
Le soleil, c'est quand il doit se coucher. Le joie le joie li tue. Tous les animaux des forêts se... Pardon. Si ton pizza, Valet Karmana, verset 19. Merci Seigneur. Merci Papa. Tu fais venir les ténèbres et c'est la nuit. Voyez, Ishidza Yoja, voyez, Shidza, il est de Wuku. Tous les animaux de forêt se mettent alors en mouvement. Puis il y a zinyama za malavuni zoka en mouvement. Le lionceau rugisse après leur proie. Zilionceau zo rugisse banda zapara zala. Ils demandent leur nourriture à Dieu. Zinyama zizo zo mwambia de Mwenyezi Mungu azibe shaula zile. En fait, Mwenyezi Mungu libavu, Mwenyezi Mungu mjabari, aumbu zinyama zilao wanyahe. C'est-à-dire aumbu zinyama zola malavu, aumbu na zinyama zola mnyashiyama. Si mnyashiyama ba lion le lion. C'est-à-dire ba aumbu zinyama bazike shaula ya maura ba lion, waye la mbuzi, waye la relewana. Mwenyezi Mungu mjabari. Wasarumbia mele, arumbia na ntuzi, arumbia na mafana na banyungu, aumbia nyo waje zinyama zo zaula. Vazilao malavu, vazilao mori mbuzi zola malavu, vazilao zinyama nya. Donc, Mwenyezi Mungu mjabari. Là, j'ai déjà passé tous les animaux. Le soleil se lève, il se retient. Joie l'oheya, l'odisia. Vraiment. Et se couchent dans leur tanière. Quant à l'homme, il sort pour se rendre à son activité. Haya umanadamu wae lawa andi armana hazahi. Et à son travail. C'est-à-dire ma activité tu kama alawande zae na tunguzae anafanya kursu, anafanya tunguzae wala wao wandede mahazini de natia namba et son travail jusqu'au soir. Manadamu wae lawa andar ma activité zae awande hazini wasalawande hazini tawuko. Que tes œuvres, c'est-à-dire babani zinyama ukuzonga raha wedo ku zinyama ukwao de mtana wanadamu mtana wao de sadira mbazinyama ukwao de mtana wanadamu mtana wao de walao ujwale heya do walao wanba wasalama hazini zinyama ukwao ingede zi lao sofi zirigira. Que tes œuvres sont nombreuses éternelles. Vraiment œuvres ozanyengi Mungu. Tu les as toutes faites avec sagesse. Uzifanya, yani ufanya œuvres zao armana utulivu. La terre est remplie de tes biens. Shbandianti ijaya na tonzur zao. Voici la mer immense et vaste. Tiani ibahari bole swafi immense. Vaste, yende takesi na mpaka ni bahari kama sito shojo vani bahari ya koma. Kaside Mwenyezi Mungu wae mwenye. Là vivent innombrables des animaux petits et grands. Harimana bahari yo wazinyama mba waskara parti zona. Boli, stiti na ziboli. Les bateaux la sillonnent tout comme la Léviathan, le Léviathan que tu as formé pour qu'il joue. Zimarkabu zo urenga raha zahi sione ibari mauri Leviathani iliyo armadangadzo. Tous ces animaux espèrent en toi. Pia zinyama zizo zotamade wawe.
pour que tu leur donnes la nourriture au moment voulu. Il est pareil aux Ive Shaula, les Ralazman. Tu leur donnes et ils la prennent. Ou Abazahula, tu ouvres ta main et ils sont rassasiés de bien. Tu te caches et ils sont épouvantés. Tu leur retires le souffle et ils expirent. Wao waringia souffle de vie, wao fa. Sadrama Mwenyezi Mungu uzinyama zuzulio bahari roho kasoka mazikebulita au uzinyama zuzulio malavuni amba zisife. Pia shitu Mwenyezi Mungu azomba zofa. Zinyama kila shitu Mwenyezi Mungu azomba natoto. Maana dalemba zinyama Mwenyezi Mungu azomba natoto zofa. Na zamufa zohola sadiri toto ile yote abadia. Tu envoies, tu leur retires le souffle et ils expirent. Ils retournent à la poussière. Tienivani. Warenge souffle de vie, na ofa, o expire, sa o regiar manetoto. C'est-à-dire o gawatoto. O ola. Tu envoies ton souffle et ils sont créés. O veleha, o souffle. Na wao créer. C'est-à-dire o waumba. Tu renouvelles ainsi la surface de la terre. Ou renouveler la surface ya chvandiansi. Que la gloire de l'Éternel dure éternellement. Utukufuaho na udure kainampaka. Gloire ya Mungu, yani utukufuaho Mungu na udure, que la gloire de l'Éternel dure éternellement. Utukufuaho na udure éternellement. Que l'Éternel se réjouissent de ses œuvres. Ngwa jalika mgwa vizani Mwenyezi Mungu apariwa jau bandarumba arifanya pia tungu nzuri zini waiwa jau ajivue hasababu ya everyzena arifanya tungu wa jau ninde manavani na arifanya tungu wa jau rimjividzie Mungu hela arjividzao na zinyama azumba na pia de toute façon pia zinyama azumba ni pia zo msifu wasi wanadabli karikira msifu Mungu maana wasijirenda. Il regarde la terre et elle tremble. Mwenyezi Mungu mungala tu shvandansi amana hasira. Shvandansi yo tremble. Oscar shindi kilibia hasira za Mungu. Il touche les montagnes et elle fume. Waesika imilima na yo ufume. Je vais chanter en l'honneur de l'Éternel tant que je vivrai. Nous sommes himbi ya Mungu. Nsomsifu Mungu, nsomtukuza Mungu hata mpaka siku maisha yangu yatukoma duniani humu. Na msifu tena na kiyama. Vantu wanambia wavomba msialama maana wakati nistrompea nikata tialama. Vantu wanambia ombari nalale salemewa de mananjene ketivani na hii. De manafanya ma video eski wanyu mlika mlala. Waitungia Facebook wao mafanya zanyu, wamesifanya za Mungu. Wanyu msifanya zanyu. Za duniani zanyu. Tarongo mba musifanya tungu za shetwani. Msongwa deyo. Wamitoshushe mtu. Mana mitide na mumbani. Sijomba Mwenyezi Mungu arumbu asonimaji. So hira mtu shetwani. Wala tusehira mtu mba wai kafiri. Mana Mwenyezi Mungu karumba mahafiri. Barumbu asonimaji. Arumbu rufani hamfanuwa. Donku wanyu mwaz nazanyu. Wamitida na za Mungu. Kento na za hevani. Wamitukubalamba Jesu Kristo le Mungu. Timdungu. Yele fwa yangu. Nisifanya zana mba nisifanya. Donc tusolemewa. Paka ntofa. Asa na mufa tena. Tsirele mewa. Na mpare ura tena ni mwimbi. Saint, Saint, Saint est ton nom. Tkati para arimana ili mwana entre parenthèses. Tkati para amba je vais chanter en l'honneur de l'Éternel tant que je vivrai. Paka nisim himbi ya Mungu, nisim honore, nisim glorifie, nisim heza, nisim sifu, hata mpaka musol dunia, musol maisha yangu. Naenda na kiyama na mluwe tena. Que ma louange lui soit agréable. Na sifa zangu zike agréable hai, zimjibi. Je vais me réjouir en l'Éternel. Nisani jiviwe, nimjividze Mungu.
Njiviwa sababu ya Mungu, nimjivize Mungu. Que les pécheurs disparaissent sur la terre, de la terre. Zini ba Mwenyezi Mungu nsuhumia. Ya mapesheria disparese, shetani da disparese. Ya mapesheria waswami. Omne para na isoma bana ni ini psomu ya mbadangi ya 2 sekondi. Na zini psomu za Davidi, voa Davidi la kuzangia, voa Salomo, voa kula mtu atsaba sifu Mungu. Sadiri nikati para versemba ngwamba isapiza. Mana msidalema bandi kama itaureta. Wakata mbantu kwa pizana. Dewa mnao para armana versemba isapiza. Wamiro ngwamba mzungu awaswamihi. Modèle vanamba que les pécheurs disparaissent de la terre. Et qu'il y ait plus de méchants. De toute façon, resimia Mungu. Mwezingu ajale kama wabenze psike wantu wawansui. Be mwezingu ajale mba warabisika wantu wapeu. Harmal dunia. Hazi baraka zena daraja zaidi. Duara tuemia. Dua yangu ni mio. Personnellement jeli. Na kujomba na mumia dua vani wantu. Kabasika tena mtu atofanya utema mnyahe. Kabasika tena mtu ato jije mnyahe. Kabasika tena mtu. Be mwezi Mungu wa mchabari. Ebana harma testi. Asingala wambenza na wo. Skamba na tatumia dua yu mwezi Mungu aikubali. Mwezi Mungu wa dayori kabasika mlemeza Mungu. Waja unika za mlemeza. Wa urisufulia. Wantu pia adore de wae. Bekira siku miru ngomba wasi. Mngwa rumbu rija dunyani hunu. Rarma testi. Nsimali zara bisi psomu. Where je fanye synthèse. Bénis l'Éternel mon âme. Msifu wangu msifu Mungu. Louez l'Éternel. Msifu Mungu, benise Mungu, mtukuze Mungu, heze Mungu, mfurahishe Mungu au nom de Jésus Christ de Nazareth. Roho yangu pia na wangu na maisha yangu na mtukuze Mungu. Nisijofanya mana sentezi mana paroli ya Mungu verse zinazongwa bani zini tongo bule kila verse moja ya Mungu ya paroli ya Mungu yitimashiteko besi jofanya sentezi tongo Mungu arambia yani sifa za Mungu zini sadrambia mwezi Mungu wa mlibavu lazima mwezi Mungu asirambia mba wasi sijirende duniani hunu mana wasi premièrement sijirende duniani hunu arbila duniani hunu Jeremy sifu asra mtu ako msifu Mungu bani asrina anisidza amba mwezi Mungu wae mbole wae mtukufu wae daomba dunia wae daomba shibandiansi ringalie tu yani sadreba ristamie wingu helu wakensi rishuemba vraiment mwezi Mungu mlibavu mbole koma setramba avuke wingu uke uri tanti sadiri tanti de yokamori mori bashe zile watu warenga wafanya sadamba bidza wingu bidza ujua dunia ni wingu bidza kalteni ibahari irzingizia mwezi Mungu mjabari sadiri mwezi Mungu asimsifu Mungu amba mwezi Mungu mjabari na imaje mungalia wingu lo akensi ramustamia bahari ile liu ramustamia amba bahari gangaza batu gangaza sumare zisivira baharini vavu basi amajiayo mwezi Mungu afanya katiba ayatia limiti amba yasijeje yafinikia lazima ujomba mwezi Mungu mjabari lazima ujomba mwezi Mungu mlibavu mwezi Mungu akunifanya kunika taru tsevani asfanto c'est fini be mwezi Mungu mjabari afanya alliance na Noe lele muona arc-en-ciel ile de alliance nuwaifanya na mwezi Mungu ifanya na Noe amba kata tena arotsatsi mana sidalamba mwezi Mungu vo akajutsu weliomba arumbu sona damur jeri mdungi hakweli rimbenze arlishi akuringalia aparamba mwanadamu kambenze Mungu Noe tu damwambia mba fanya msifikiri mba jiri mwezi Mungu kutamba ambrege tu Noe amtradzi atujua ambrege mtradza atufanya heli hai atamana aridi de mwezi Mungu kutaha Noe ndafanya bato ile
pari wantu unemba we Mwenyezi Mungu mjabari ile pari wanadamu vulemba kwa tujuru ile misteri za Mungu ajomba asundisha Noe lazima ufike markabu lazima ufike gari lazima ufike zini petu kuzimuzono dinanvan zini ngoroma arima Biblia maana Noe tunalamba Noe aka engineer Mwenyezi Mungu akafanya engineer afanya arsh tunangwa ark vunarugwa arc-en-ciel kama ark kwa shao arsh afanya bato Mwenyezi Mungu kwamba ntaurenge kude kada takada fanya kude kada takada tia fenentri fanya fulani fanya jau na ifanya Mwenyezi Mungu msomeza Noe engineer Noe avuku wae na familia Noe na mshiwae na wane wararu na manyazeyo mararu mana Noe akumstehi Mungu akumria Mungu akumenza Mungu akumamini Mungu akanaamini funa Mungu akumobese Mungu surtout Mwenyezi Mungu evenza mana nikabla venza mtu tumobese kakula mtu atombenza Mungu atumobese kakula mtu kasinza Mungu kashini mobese donc kakula mtu kabdunga Jesus Christ kashinda kasimjwa Mungu be asro mobese jeje narangalie watu wengi wafanya sadamba wasifanya maasi bele fetimba kamdunga Jesus Christ kashindi maana Jesus ni Mungu alaka basi Mungu wengine hazizo musono jabarwa heaven makia l'éternel de Mungu de Jésus kaisi kamba wayasilinda wasiri kubali au rihari zuka zampasa rekiri wede Mungu rehara wede Mungu rahimdunga wede Mungu karamdunga wede Mungu na weda jurukumu so far son round is kweli Mungu na jale kama wenze mkubali mpare hayati hazizo msona jabarwa Mungu kwamba umbuana damu arumbia zinyama rizle arumbia malavurile arumbia firile aumbuna fimba katujwa rasla arumbia milima ruone rijiviwe vantimba milima yazo vantimba magambe yayo yafanyulwa ya decoration na mgalari mana zi rezo sociaux nsimba ya magambe yayo tumazuri afanya magambe mbate uzuri afanya milima mibole mbate uzuri afanya milima mibole vraiment abalile impevo tellement Mwenyezi Mungu amana Mwenyezi Mungu mlibavu Mwenyezi Mungu jabari mwezi juali sihe ya juali lazima litswe onka mfikiri basi masiansi de warongo juali tswe modo wakati jongo unafikimba kutinya voka vunyita fua Mwenyezi Mungu ashabudisa wakati ngomba kutinya voile wo tkampewo wo shaba walo tante tu donc hazizo Mwenyezi Mungu mlibavu Mwenyezi Mungu mbole na muamini Mungu rimbenze Mungu be Mwenyezi Mungu mlibavu Mwenyezi Mungu mbole wasirsile wena wana dunia maheunu manenitsi heu yatu ini mwanahe ujua sona murrar maheu na vana watu wengi wari manashidza mtu watu wengi wasijore mana mnetsikao omna kujina batikar maheu netsikar mashidza nami tutalori josoma kama immature Mwenyezi Mungu asomedza baba shidza sadra marsona mwana heu nani shidza mana heu de Mungu to na heu de Jesus Christ kavasi heu yangina inuru de Jesus Christ mana Mungu yo nuru Mungu yo nuru tukufu nuru yo esprit saint espiritual shetani esprit mal Mungu esprit saint yule mana munomba yanduya Mungu de shetani shetani jitadia atamsaidia Mungu Mungu ajute mari makataka ajuta akarota shetani akajibiwa akajibiwa parce que wai akutaka mkatela Mwenyezi Mungu arota ntile parce que tsana mwanadamu ndiye Mwenyezi Mungu mjabari amsaidia mimi mjabari tiroto ntsibo mna kana yumba asishijofanya nsi yangina hazizo narkena baraka msifu Mungu maana Mungu webenza mtu msifu Mungu webenza na ngwahima asubuhi msifu hata ukungie na wami wanu mnaambia nlalale silala ni simsifu Mungu ukuangu de nekaba watu wa imao zinyama zima ukuza
zairenga urebehe zaiteremuka wamesiteremuka na Mungu de huku tisilala tisilemewa tisilala msikana Mungu teremuke na Mungu msikana Mungu ni msifu Mungu msikana Mungu ni mtukuze Mungu hazizo na rimbenze Mungu rimdunge na Mungu de Jesus Kristi na rimhamini rimdunge Jesus Kristi riparu hayati maana Jesus Kristi de nuru na nekamba karsina waye kashindi para hayati hazizo shalom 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 nakena baraka rimsifu Mungu rimtukuze Mungu raimara ngwasubita ukongira mukama harma ziazi rimsifu Mungu rohoni mana harma hazini mtukatsuta andarongo hazina omba Jesus Kristi de Mungu wode mlibovo de mtukufu uramlue mahazini mana hazini kalazimani vashungu laicite laiki kalazima randarongo atungo za dini donc wamana tsana fanya hazi juste ba de kama mkina sura kama hazini mkina sura na sura natungia zinti ni kontra asubuye para midina sotola mana mnatorongo na mtiri mtu amumsifu Jesus Kristi nemsukia chefu wala wataparani na tumsifu Jesus na ntole hazini donc mkina tusinywa kontra asubuhi mtana stolo hazini yale mana tsana fanya hazini tojuruma mwenyewe kama kwa jaliamba njirume mizungu asinilisa sinosa mtsina bezu ya marki tikana markezo nyingi tikana furaha lona jivaro yangu bwata mtu anambiari tingia masavu yewa tingia masavu yangu ya mabuli na kilo nyingi watu wanadharau ari masavu yangu na kilo nyingi ewa basi nimbenza Mungu tamgwa ntia raro nangu masavu ya tingira na vavu bile vumba mi venza nfanye sporo ni hondre donc masavu yangu yewa na kilo nyingi wanyu mujifudhulio maana vale vashturi lazima rielo evani mtu amu teza mtu sheri mtu amfanya mtu mbovu kasufanya ni mtule no sema sufanya zo Mungu sijifanya nafsi yako donc wao kuna baba masafu yangu mabole wakujembe kamde wawe Mungu na uswani vraiment Dieu est merveilleux Mungu na uswani answami nami vona uregezia maana mwezi ngwarambia mba risambiane mbovu risilibiliane mbovu ambovu hazo Mungu na swami hivyo na rungomba kwa jembe de wao maana na kutatu nunani sidze amba mtu ambiao wamwambia mnyomba kadhaa bali usijembe de wawe maana usombe de Mungu makatama mwezi kutubala mwambia mbovube asorgizere wawe hazizo narikena baraka rikana na mahaba munswami nikatrongwa naivu na rungomba naambia wewe mtu anambamba masafu yangu ya mabole na rungomba wako jambia de wawe nswami maana bado kunasi za tumba tukambe mnyo mbovu badi mwezi ngo rungomba nikasambia mnyo tongo bado jambia de wawe bia mza kwamba bale so juge au nsuti za sheri nswami mwanyangu amuvenza sa nisinya na Mungu ngo swami wa madatu swami mara 7 mara 7 hazizo shalom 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 na mkiarima na baraka na ikana Mungu vana masimsifu tatvenze na lawa tatvenze na jele zambenze na tatvenze na levani na waita ukushi hazizo shalom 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 soyez dans la joie soyez entre les mains de Dieu mwezi Mungu mjane kama kwanza mpindiseni manto yahe ambidze ni mavule wa baraka wahe mavule wa mahaba wahe aripindise pia swajau zingu mantozo aribidze mavule wa hairu aribidze dara yala soya yahe maana mwezi Mungu vidza dara yahe zo baraka mwezi Mungu amuripindisa manto zo baraka mwezi Mungu asomedze paroli he kama venze arijadze paroli marhoza tu arijadze verse harmona mafikira tu ramujofanya ramujo msifu parna verse joueri rimsifu hakweli au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Gloire, gloire, gloire. Shalom.